ndikwilali yaseBhalaza kwindawo yaseZilandana. Mhlaba befikile kwakunzima kakhulu kum. Ndandingazazi noba ndiphi, ndingazazi ndirhalela nofa ngelo xesha. Kodwa ke bandithuthuzela bathi hayi, uzophila, akukho nto. Hayi, nyhani kwaba njalo. Kwala emzuzwini kwangaloo mini kwafika omnye utata owayemhlophe, uNgcobo ke. Wafika yena wathi hayi, no worry. Wathi no worry, uzoyiphelisa yonke le nto. Yeyi, kwenzeka nyhani ngelizwi, ngokwelizwi lakhe. Afika neendlobongela ezathi ayabona abantwana bam bangene endlini, izobanyathela ezigusha. Ndazikhupha ndazithengisa, ezi zinkabi zona. Kushiyeka amathokazi ngoku odwa angama-70. Ndandingazazi ngaloo mini, ndandigula cha, rhalela nofa. Bandigqibezela ngoku ngezi. Hayi. Yeyi, yemadoda, uThixo lo ndiyawuza uba uThixo lo unjani. Undenzela izinto endingazaziyo. Yeyi, kangangoba hayi, ngeke ndawuke ndibe nombulelo kuThixo.